lamsogo tikreng TV channel nai chongnai rangno tabuk phano je thanial bai kathar bujak mani tak phano srai srai krai manya ko tamni hma boi misunderstanding ni jongmai kya 5 jona hma ba bahai ke 3 jona te saijong ni photo je phaimani abo ni bumung tam abo hai kwangma comment khailai jongkha abono tuino ang tini norongno srai srai khainani payo je tabuk bumung kai family bunarong ni bumung ke Somendra Rakesh Santosh আর তিনজন আংখা বরংনো বুনাইরক আবুনি বিসিঙ্গো তে বরংনো mana khainarok tongo khoraksan bumungke saslang te khoraksan bumungke uttom borok duijon ke mana khainarok je tabu jehetu picture kaisa eba photo kaisa na horka abongke Somendra bong hangke Somendra ni photo te Rakesh bai Santosh ni photo hangke tabuk phano manya ko naitugui collect khai tongo norongno je somoy ang photo rok naki borokno manjago asomoy ang log logi update nai norok abun bagai ani o channel no subscribe biton jeng te kaisa update mangkha haino hai tabuk je bujak nai borok bo teisa phirogi phano paiman bo bini brand naidi bini bokrok bo hai ke phatika pura thui jomangai naidi je bujak nai sini takuk thanial debruma bono to tam sanane bini bokrok pura phatiboi bokrok mala ungklok ni mala bini mala kwagi thangkanrok nugui no mangkana bo tabuk jodi by chance banchi phano bo mane side effect phano ngui thangmano mane aboni bagino जों आं नरक जतनो बिनि बागै हामबै बासै फैना बागै सरिलायनो एते जे तीनजन जे काल्प्रिट टंगनाय रक बरक नबो डाक्टिनो सोशल मीडिया रक नरक नुखांके बरक शेयर खाइदि बरक जे जागा फना थांग टंगिथु बरक न नुखांके लग लगे सोशल मीडिया नि जे कांटेक्ट खाइदि नरक बरन बनो जे जागाव Somendra Rakesh Santosh बरक न je jaga nugo jaga no romi tondi te social media ni kawang activities pendero contact khlaidi te borongno te borongno aboni mazara na bagai jotono palbaksa ke help kai borongno rom lainen bagi sai toklaine te ekebo Bangalore no khai Bangalore ni borok contact khaidi ke opono Kolkata no khai Kolkata khai di Chennai no khai Chennai bo sardi jotono no contact khali borongno romnani kisa borongno help khainani tei padingke tinno video asakno